Киһиэхэ үс эрэ тирэх баар, хас биирдии киһиэхэ. Ол тирэхпит диэн ханныктарый? Өй, киһи кута, дууһата, чувстволара, ол эбэтэр уонна эт-сиин бүттэ. Бу билигин эйиэхэ туһалыы сылдьар эккиттэн-сииҥҥиттэн ураты атын эт-сиин эйиэхэ кэлбэт. Этэргэ дылы, ол этин-сиинин хаһаайына, ол этин-сиинин президенэ эн буолаҕын. Ол президенэ эн дууһаҥ буолар, эн кутуҥ буолар, эн чувстволарыҥ буолаллар. Уонна эн өйүн төһө булугас өйдөөххүнүй, төһө билиилээх өйдөөххүнүй, төһө кругозора киэҥ өйдөөҕүн. Ити эн үс тирэҕин сылдьар. Олоҕу качественно олорорун. Толору олоҕу олорор бу эн үс тирэҕин сылдьар хас биирдии киһи диэни. Мантан хайата эмэтэ үчүгэйдик сайдыбатах буоллаҕына, ол аата ситэ сайдыбатах буоллаҕына, эн олоҕуҥ хаачыстыбата куруук мөлтөх буолуоҕа. Икки атахтаах остуол курдук, икки атахтаах чороон курдук, түөрэккэй буолуоҕун, суулла сылдьар буолуоҕун. Туох эрэ олоххо уларыйыы кэллэ, туох эрэ олоххо ыарахаттар, кыһалҕалар кэлиэхтэрэ, кутун дууһан сатаан уйбат буоллаҕына, ол аата эн чувстволаргынан сатаан аһардыбат буоллаххына, кутталга баран хаалаҕын, буруйданыыга баран хаалаҕын, хомойо сылдьаҕын, куттуу сылдьаҕын. Ити түмүгэр сатаан үһүс атаҕын суох буолан биикэм тугуй? Хатаан кыһалҕалары, ыарахаттары уйбаккаҕын суулла сылдьыаҕын, онтон сылтаан ытыы сылдьыаҕын, сууланан баран сыта сылдьыаҕын. Эбэтэр билиин-көрүүн, үөрэҕин, кругозорун тиийбэт буоллаҕына, биикэм дьонтон ыйыталаһа сылдьар буолуоҕун, сатаан билиин-көрүүн тиийбэккэ кыһалҕаны быһаарбат буола сылдьар буолуоҕун. Ону таһынан эккэр-сииҥҥэр эмиэ болҕомто уурбатаххына, этин-сиинин ыалдьа сылдьар буоллаҕына, этин-сиинин уйбат буоллаҕына, сатаан бэйэҕин кыаммат буоллаххына, оччоҕуна эмиэ олоҕу уйбаккын.